Mi hear seh Spider-Man nuh show up. A wah gwaan, Mikey? Lucky seh di rain fall, mi da kick him down. A rain him use as excuse. Mi. Yeah, man, a wah yuh a talk? Hold on, yo, di man dem, hold it, hold it, hold it. Yeah, mi a seh, empty barrel mek di most noise. Mi hear yuh a talk bout bare gun and gun and gun. Yo, dem never kill nobody yet. Never. Good youth dem. A trouble dem a mek. A trouble, yo, di man dem, hold it, hold it down, man. A trouble. I working, lady. Hey, what's working? Jackson come out dem booth, yuh know, mi a tell yuh, yuh know. Tell yuh bout Clarks. Yeah. Everybody want one. Oh, I know. Yeah, man. Gyal a faint, when dem a stop. Big up di whole crew. Tony, man, look out fi di rematch here. Di rain, a di rain a di problem. No, yeah. Hey, what's the working? No problem. Same thing, all the working. Yeah. I working, lady. Big up New York, big up Kim, big up Crystal. Yo, Silent Nation JA. As yuh can see, yuh know, weather, whole evening, whole Half Way Tree get flood out. Yuh understand mi? Till next time. Yeah, new day. And look out fi di headphone party too, yeah? Mad.